Sidroe ureuëng nyang geumita péng nyang haleue meuninggai bak geumita ata nyang haleue nyan. Maka para malaikat bersaksi yang bahwa dia adalah wali Allah. Soe wali nyan? Wali adalah orang yang tak mau mengambil yang tidak diizinkan oleh Allah. Ureuëng mita péng nyang haleue, gobnyan buet gobnyan geupiléh brok-brok. Artinya peumulung lah. Makna brok-brok nyan, ata nyang ka iböh-böh, keureutah plastik, plôk aqua, ataupun bukon benda-benda nyang hana lé peumilék. Po han itueng lé ata nyan, kon gak peubrok ngat jadeh geucok nyan. Na si awak bloe brok-brok nyan, malam jak reuloh ngat brok. Dah cara. Iputhu, iputhu kanan buruhu. Tinggai beungoh ka geubloe, bloe, bloe, bloe. Nyoe kan modern nyan. Gobnyan geupiléh ata nyang hana gob tueng lé. Bak pandangan geutanyoe gobnyan peumulung. Tetapi di dalam nilai Allah, dia adalah manusia yang sangat selamat. Kenapa? Karena dia mengambil yang tidak mau dimiliki oleh orang lain. Nyan ka cukup haleue. Memang tanyoe ka taböh plôk nyan, geucok gobnyan geucok. Bahkan geulakée izin lom, nyoe bit ka neuböh, bit neubi keu lôn böh. Hana peue-peue lôn keuneuk cok ju. Meuhan sép nyan woe rumoh lôn, cukup jai meutai likot moh böh. Gobnyan geupeubloe ata nyan, geucok ata nyan, memang geumita nyan ata nyan ata brok. Seumahyang han geukeubah. Ija geugleh, gobnyan teutap geuseumayang. Geulakukan ibadah sebagaimana biasa. Maka pekerjaannya itu akan membawa dia ke syurga, insya Allah. Karena ureuëng nyang ék peutheun droe bak buet nyang haleue nyan meupo-po sinyak. Lagée ureuëng ék geupeutheun seumayang jamaah lima watée. Karena nilai orang yang beribadah laén ureuëng laén, laén ibadah itu. Han saban mandum. Tetapi ureuëng nyang istiqamah dengan ibadat, gobnyan geuanggap wali-wali yang selalu menjaga perintah Allah. Oleh karena demikian, geutanyoe bék teumakot dengan persoalan duniawi nyoe. Biasa mantong. Allah geubri meunyo geutanyoe peureulée. Allah telah menjanjikan hakmu itu ada. Akhirat geuyue mita, donya juga han geubri keubah. Karena jatah akhirat inoe lam donya geukeubah lé Allah. Seumbahyang pat lam donya, puasa pat lam donya, meuseudeukah pat lam donya, ibadat pat lam donya, peujiôh droe ngon maksiat pat dalam donya, syeuruga ngon neuraka pat uroe kiamat nyoe. Kiban cara geutanyoe han tatem peulaku lam donya nyoe? Göt donya ngon brok nyan bak geutanyoe. Cinta tempat kelahiran adalah bahagian daripada iman, kan ka lheueh tapeugah. Hubbud dunya, hubbul watan minal iman. Mencintai tanah kelahiran adalah bahagian daripada nilai keimanan. Nabi peugah lagée nyan. Peue makna cinta tanah air? Bék salah-salah boh makna. Arti hubbul watan, jagalah tempat kamu dilahirkan. Bumi tempat kamu mencari rezeki. Bumi tempat kamu mencari kehidupan. Jaga dia sebagaimana aturan Allah. Putra nyang geuatô lé Allah, bék tarusak donya tempat talahé geutanyoe. Tempat tameudeb, nyoe inoe tempat tameudeb, tempat tamita kehidupan, tempat tamita syeuruga, tempat tapeujiôh droe ngon neuraka. Donya, jangan kamu membenci dunia, tempat kelahiranmu. Karena kalau kamu tidak hadir ke dunia, akhirat pun tidak berlaku kepadamu. Ureuëng nyang hana lahé u donya nyan hana puék lumpoe tamong syeuruga. Pane syeuruga meulahé geutan? Ma aneuk miet, aneuk miet nyang lahé, nyang meuninggai teungoh manyak bagi, nyang jih teungoh uroe kiamat meureumpok syeuruga mah, na jiteupeue jalan syeuruga, blung-blung roe. Lagée aneuk ureuëng kaya, lagée aneuk ureuëng kaya lam donya, rumoh ubé raya lagée istana, ijih hana jiteupeue nyan, hana jiteupeue nikmati. Ék reunyeun, treun reunyeun, udeb TV, puleun TV. Teupoe nyang po-po. Hana manyak cut-cut na. Tapeuék mantong meuasie jih hana that jiteupeue, tapeuék mantong geureubak jih hana gai that. Bahkan até ipeuék mantong na ubong lé yah hai, ipeugah, "Yah, neubloe mantong biko tu." Mantong biko ibloe. Mantong maté baik hana mangat. Jadi nyang mangat mantong Chevrolet. Nyang teungoh-teungoh beudeuh dumbu. Hana jroh nikmati. Nyang berlaku syeuruga nyoe keu ureuëng nyang rayeuk-rayeuk. Meunan cit nuraka nyan berlaku keupada ureuëng rayeuk-rayeuk. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Fala tansa," jangan kamu tinggalkan, jangan kamu lupakan hakmu dalam dunia. Artinya, geubi cok lé Allah Ta'ala sekadar yang tidak membuat kamu sengsara nanti pada hari akhirat. Nyang toh nyang han sengsara geutanyoe? Nyang hana dapat mengganggu nilai ibadah. Maka oleh karena nyan, sembahyang siuroe simalam limong watée sebenarnya nyan adalah tempat murajaah kembali geutanyoe. Tanyoe ka tajak ka jiôh tajak mita raseuki, beungoh tateubiet, sigohlom tateubiet teungku pareksa kompah ilée. Artinya seumayang dua rakaat. Teuh kompah kehidupan geutanyoe menghadap kiblat, menghadap Ka'bah. Tanyoe takeurija keudeh u barôh, tajak u laôt. Cot uroe, piôh siat. Bék gadôh taleuboh muka sabe-sabe. Mé ka trok watée luho, oh cidong keu u barat siat. Lapor balek. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tajak beurangkaho, seumayang bék keubah. Ureuëng nyang ka geukeubah seumayang lima watée, nyang ka anggap seumayang nyoe hana peureulée, maka dia tidak akan pernah ada kehidupan. Cukup bahaya udeb. Nyan rhot laju dalam salah macam-macam tu. Rhot lam salah nyoe, rhot lam salah jih. Karena hana lé keukuatan sapeue bak geutanyoe. Tanha anil fahsya'i wal munkar hana lé berlaku bak geutanyoe. Geutanyoe ka tahalalkan segala cara, karena ibadah nyang tukang cegah geutanyoe bék rhot dalam buet maksiat hana lé tajaga, maka hanalah tajaga geutanyoe. Lam rumoh tangga geutanyoe jeuet keu karu. Até meureumpok ngon ureuëng tapeugah kiban cara lé ngat teuntram dalam keuluwarga, beumawaddah, warahmah, wasakinah. Tuléh bak undangan, semoga menjadi keluarga mawaddah, warahmah, wasakinah, wa maghfirah fid dunya wal akhirah. Seumayang meusaboh rakaat. Pajan bahagia. I peurumoh teungoh geumita Teungku Imum, lé Teungku Imum ka gadôh makmum. Ka 7 thon tameulakoe ngon lakoe nyan hawa teuh, beuidong imum jih sigoe, ka han suboh meugreb. Meunyoe bit takarat peugah kadang kah ju. Artinya seumayang maséng-maséng. Han keujeuet tanggong jaweueb, bék ikot lôn keu meudroe kong na jeulaih. Kiban cara lakoe nyan, peue lakoe-lakoe tong. Hana pat meuta-pakai. Agam bak KTP tu. Meutuléh laki-laki. Até tayue dai imum bencong. Han lewat. Bék ilée tapeugah tayue dai imum meulasah, i rumoh hampa. Han keujeuet dah. Nyan hana keubahgiaan. Walaupun até tangieng bak medsos, bahagia that udeb. Nyan peuleumah-peuleumah. Até itreun moto, khém-khém. Lam moto, até hana meunyoe. Hana peugah haba lam moto. Pakon panas sabe. Hana tatuoh nikmati kehidupan. Dan hana ketenangan, hana kebahagiaan. Nyoe ngon kon hana tatuoh pareksa. Itu adalah kehidupan kita yang bisa kita rasakan. Akui mantong. Tapi ureuëng nyang na geuseumayang, adak pih gobnyan geuseumayang nyoe ala kadar, hai geuseumayang hana le-le that seumayang sunat. Lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, mandum na seumayang, insya Allah taala aman. Ha? Ha, bék lagée de, puna ni na ureuëng tanyong, na aneuk muda jak tanyong bak ureuëng nyan. "Dek, kamu mau enggak? Ha, jadikan aku imam salatmu." Ijaweueb lé tinong nyan, "Mau tidak kamu jadikan saya sebagai imam?" "Bang, lakée meu'ah, kée ka lheueh kuseumayang." Ipike lé imum seumayang ni. Padahai kon até nyang ureuëng hana meu'oh-'oh. Bék ilée tapeugah jeuet keu teungku imum, keu makmum hantom peureunah na. Kiban cara tamusyawarah? Maka nyoe geutanyoe pemuda-pemuda nyoe, nyoe harapan ke depan bak geutanyoe. Meunyoe peureulée udeb seunang dalam donya, bék peurusak donya nyoe. Kiban cara tapeurusak donya? Deungon nilai keujahatan. Dunia tidak akan pernah aman. Sehingga keubeureukatan pih hana lé. Ureuëng nyang le geupeubuet desya dalam donya, kejahatan itu akan membawai kepada kurangnya keberkatan kehidupan. Raseuki le teungku. Tanyoe barokon hantom tadeungoe péng miliar-miliar. Reutak-reutak geutanyoe nyoe hana tajak mat, itanyoe péng reutôh-reutôh juta. Tapi ngon keuhidupan lawét nyoe, aneuk ka ingieng jih péng reutôh-reutôh juta nyan. Jareueng baroe jih. Hai geupeugah lé ureueng, hai jameun pane na péng dub-dub nan teuma. Tapi ngon péng dub-dub nan ureueng jameun nyan dumpeue geurumpok peubuet, masa boh nyan trok geujak. Itanyoe péng cukup jai sajan teuh, sapeue han tarumpok peulaku.